Omonto ochire gose achiete asegete gose achiete aria, agaita omonto, airane gocha gatebe ng'a yaya nonye nachiete aria igo, riria rinkare, bono are gocha ang'wanserwe, asimeke omokubo, erio egere obobe gete mboagocha gocha. Omonto bwesungire omote, omonto bwesunga omote kabisa, banto mbakomanya ng'a nki gose, etanguche, etanguche nabo yare kogera abanto bakore ekeng'wanso gete, erio egere ase obobe gete bwakoretwe bwa bobisi. Obobe boria tibwakoretwe bwa bobisi, ekeng'wanso kere mono mono, eng'ondi chigoretwa chiarenge gose embori y'ekeng'wanso, gose eng'ombe onye na eria geita, nabo yare koretwa, nore na embori eywo rende ekorigwa gose nebwate orobere, tari mbori ende yonsi, nabo erabe gose na eyarenge gose na egora enyaronyo, nabo erabe ng'a yarenge eng'ombe gete, eng'ombe ritororo buya iga, eri gose eng'ondi esibiti etaratwata, erinde abanto rende bang'wanse, buna bono eyogotinyoria, onye omonto osirete. Chipati echi mogokora rero ng'a mwaretire abanto aba mokoroka ng'a gose ng'a outside catering, omonto osirire omonene asegete kabisa, mwakomana ki abanyenye eeri, eng'ombe yaito, ekio na ekeng'wanso, keria gese na epati. Ase So, bono engaki ya bono igo ekeng'wanso ase na epati. ekong'wansa buna ekero ngokoigwa, nogochengera egento ekemo, Eh bono. ria kabere nogosibia obobegeti. Igo, ogochengera na ogosibia obobegeti, naboigo. Ebi nabio, eki nakio okong'wansa ase Nakio okong'wansa igo. ase Eh, ekero abanto abamo, mpaka nonya mbono iga, abanto abamo ngocha bare onye mo omonto obo osirete omonene, kiaba ng'a rero rituko ria amaku amaku bache bakoyoroka amakumbusho, ekeinyorio, ng'a bono rituko eri, nari gento gete ki nari omonto omonto oyo oito akore nari yabete iga. Abanto abamo baria ba abanto bamanyinga abanto ba esokoro eyemo, barangerania gocha inchuo ango gocha toikaranse, toinyoranie eng'ana ere aa. Ase ogokora boigo, bang'wansa eng'ombe nabo egoitwa amanyinga ngoiteka are. Igo ase okong'wansa, sacrifice, goika amanyinga aiteke.